Qalerallit Qeqertarsuup Tunuaniittut ikiliartortut milliartortullu oqallisaapput. Qalerallit pillugit naasaanngitsumik assortuuneq unitsillugu ajornartorsiut aqutsinikkut aaqqinneqartariaqartoq KNAPK-p siulittaasua oqarpoq. Maluginngitsoorneqarsinnaannginnami, qalerallit eqqarsaatigigutsigit, taama tonsinik amerlatigisunik appariartoqarnera. Tallimanngornermi Qanorooq ualikkut immiuteriigaq aallartippoq. Nutaarsiassat tikitsinnagit ilisimatitsissutigeqqaalaassavagut TV-mi teknikkikkut atortut taarsersorneqarneri suleriaatillu allanngornerit unammillernarsimanerat pissutigalugu ippassaq Qanorooq nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallakaatinneqanngitsoormat tamannalu ajuusaarutigaarput. Taamaakkaluartoq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Nunatsinni meeqqerivinni meeraaqqerivinnilu perorsaasut akissarsiaat appasippallaartut nunatsinni perorsaasut kattuffiat naliliivoq. Perorsaasullu aningaasarsiaat naleqqussarneqartariaqartut aningaasaqarnermut naalakkersuisumit nalilerneqarpoq. Aningaasarsiallumi aaqqiivigineqartariaqartut Inatsisartuni partiit annersaat marluk isumaqarput. Perorsaapput. Ilinniarsimasunilli amigaateqarput. Perorsaasutummi ilinniarsimasorpassuugaluit aningaasarsiaat annikippallaarmata perorsaasut ilai meeqqerivinni meeraaqqerivinnilu sulerusunneq ajorput. Tamanna allanngortikkusullugu Siumut sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortat perorsaasut ilinniartitsisutulli peqqissaasutulluunniit aningaasarsiaqalernissaat piumasaraat. Tamarmik bacheloruddannelsiupput ilaa ilinniarfiupput. Taavalu aamma ukiut sisamassaat aqqiteqqullugu ilinniarfiullutik. Taamaattumik aamma isumaqarpunga soorunami taamatut aamma allatulli ilinniagaqarsimasutut aamma aningaasarsiaqartariaqartut. Taamatuttaaq Inuit Ataqatigiinniit isummerput. Pædagogit naleqassusaat inuiaqatigiinni qaffasinnerusariaqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup perorsaasut aningaasarsiai aamma naleqqussartariaqarsorai. Tassa naalakkersuinikkut anguniagaagami, perorsaasutullu aningaasarsiallit taama suliffiit tassunga assersuunneqarsinnaasut allat pitsanngorsarneqarnissaat taavalu aamma akit qaffakkiartorneranni naleqqunnerusumik akissaasersueriaaseqarnissaq taanna pisariaqassasoq. Taamaammat isumaqatigivakka tassa naleqqussaasoqartariaqarpoq siunissami. Inuit Ataqatigiinniit perorsaasussaaleqineq immikkut iliuuseqarluni aaqqiiviginiagassaasutut nalilerpaat. Isumaqatiginniutitut piumasaqarpugut finanslovi 2018-ip suliarineranut. Pædagoginik piffeqimannagu ilinniartitsinissaq aningaasalerneqassasoq aammalu pædagogit ilinniaqqiffissamisaannut aamma aningaasanik aamma immikkoortitsisoqassasoq taanna piumasarivarput. Ukiorpassuanngulersuni perorsaasut aningaasarsiaasa qaffanniarneranut aporfeqartarneq allanngortinniarlugu aningaasaqarnermut naalakkersuisup iliuusissamik nutaamik eqqarsaatersuuteqarpoq. Tassa siunissami isumaqatiginninniartitseriaaseq taamatut ingerlaannassava imaluunniit allanngortittariaqarpa. Tassa uanga massakkut aningaasaqarnermut naalakkersuisutut pingaartippara siunissami inuiaqatigiit aningaasarsiornikkut aamma atugarissaarnerulissappata taavalu aamma naligiinnginneq inuiaqatigiit akornanni millisarneqassappat. Aamma akissaasersuinerit nutaat aamma isummerfigisariaqartartussaasagamik. Taamaammat tassani isumaqatiginninniarnermi ilusiliisimaneq aamma siunissami immaqa sinaakkutissanik aalajangersimanerusunik sammiveqarnissaa pisariaqassasorivara. Nunatsinni meeqqat atugarisaat misissoreerlugit Naalagaaffiit Peqatigiit iliuusissanik innersuussuteqarpoq. Innersuussuteqarnermi Kalaallit Nunaanni meeqqat atugaat pillugit nalunaarusiaq aallaavigineqarpoq. Meeqqallu illersuisuata innersuussutigineqartunit ilaatigut ukua maluginiarpai. Atornerlunneqartut kikkuunersut paasiniarlugit kommunit suliaqarnermikkut nukittorsarneqarnissaat. Meeqqat allamut inissinneqartartut tusaaneqarnerunissaat. Meeqqat imminnut toqunniarlutik eqqarsaateqartartut maluginiarnerulernissaannut atorfilittat piginnaaneqarnerulernissaat. Meeqqat inuusuttullu atornerluisuusut katsorsarneqarnissaannut neqeroorfigineqartarnissaat. Kiisalu meeqqat pillugit ilisimasaqarnerulernissaq pitsanngorsaavigineqarnissaallu. Nunatsinni meeqqat atugaat Naalagaaffiit Peqatigiinnit ernumanartinneqarput. Taamaammallu innersuussutigineqartut meeqqat illersuisuata tigulluarpai. Aammali innersuussutaasut piviusunngortillugit iliuuseqarfigineqapallattariaqartut Aviaja Egede Lynge naliliivoq. Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaat malinneqarnersoq uagut misissortaratsigu. Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit ataatsimiititaliaata nunatsinni meeqqat atugaat pillugit innersuussutaat tiguneqarsimalerput. Meeqqat atugaannut inissisimanerput assigiinngissutigut ernumanartutut Naalagaaffiit Peqatigiinninngaanniit isigineqarpoq. Aammalu tuaviortumik nukingernartumillu aamma iliuuseqartoqarnissaanik kissaateqarput. Kalaallit Nunaat Naalagaaffiit Peqatigiinni meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit isumaqatigiissutaannut ukioq manna misilitsippoq. Iliuuseqarnissamillu kissaateqarneq nunatsinni maannangaaq piviusunngortinneqartariaqartoq meeqqat illersuisuata naqissuserpaa. Pisortat annertuumik uani suliassaqarput aamma inuiaqatigiit annertuut kivitassaqarpugut. Tassa nukinginnartorujussuartut isigisussaavagut ukua aaqqiissutissat innersuussutigineqartut. Meeqqat atugaat pillugit innersuussutit tassanngaannartumik takkutinngillat. Tassami Namminersorlutik Oqartussat nalunaarusiaat aamma nunatsinni meeqqat atugaat aaqqiivigineqartariaqartut pillugit MIO-p nalunaarusiaat aallaavigalugit innersuussutit suliaapput. Meerartattalu misigisartagaat innersuussutini taaneqartut ilaat nukinginnarnerusutut Aviaja Egede Lyngep nalilerpai. Meeqqat assigiinngitsutigut kannguttaatsuliorfigineqartartut kisianni aamma persuttaanermik allatigullu aamma misigisaqartartut eqqarsaatigalugu ingammik uani ersarittorujussuarmik kommunit aamma peqquneqarput aammalu kommunit nukittorsarneqarnissaat aamma Naalagaaffiit Peqatigiinninngaanniit eqqaaneqarpoq. Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat atugaat pillugit ukiut tallimakkaartumik naliliisarput. Taamaattumillu maanna innersuussutigineqartut isiginngitsuusaarneqarnaveersaarnissaat pisariaqarsorineqarpoq. Meerartagut taamatut imaattoq utaqqeqqissinnaanngilagut aamma isumaqanngilagut ukiut tallimat ukua utaqqeqqissasugut, aamma isumaqarpunga maannakkut suli aallartittariaqartoq. Qalerallit Qeqertarsuup Tunuaniittut ikiliartortut milliartortullu oqallisaapput. Qalerallit pillugit naasaanngitsumik assortuuneq unitsillugu ajornartorsiut aqutsinikkut aaqqinneqartariaqartoq KNAPK-p siulittaasuata ippassaq isummersorfimmi oqaatigaa. Qalerallit Qeqertarsuup Tunuaniittut milliartorlutillu ikiliartorput. Taamaakkaluartoq pisassisissutit biologit innersuussutaat qaangerujussuarlugit Naalakkersuisut pisassisisarput. Aalisarneqarnerat sakkortuumik aalisagaaneqarsimanerat ukiuni kingullerni taanna peqqitaasorujussuaq aamma aappi. Sinerissap qanittuani aalisarsinnaanermut akuersissutit ukiut sisamat ingerlanerini 78 procentinik amerleriarsimapput. Naak qalerallit milliartuinnarlutillu ikiliartuinnaraluartut. Isertitaqarnermut tunngatillugu isertitarisartakkamikku appariartoqarpoq. Annertoorujussuarmik aamma tupinnanngilaq, maluginngitsoorneqarsinnaannginnami qalerallit eqqarsaatigigutsigit taama tonsinik amerlatigisunik appariartoqarnera. Taanna aningaasanngorlugu annertoorujussuuvoq. Misigisimavugut aamma taama oqartariaqarlunga qineqqusaarutaannartullu taamatut akuersissutinik tunioraasoqarnera uggornartorujussuuvoq. Qalerallit suli allinngitsulluunniit pisarineqartarput. Taamaattumik allisaqqaarlugit pisarisaraluarnikkut taava iluanaarutigisinnaanera annertunerussugaluarpoq. Qaleraliniarnerlu pitsaanerusumik ingerlalissappat suleqatigiinnerusoqartariaqartoq naassaanngitsumillu assortuuttoqartuaannarsinnaanngitsoq minnerunngitsumillu aqutsinerusoqartariaqartoq KNAPK-p siulittaasuata oqaatigaa. Taamaammat una pingaaruteqartoq aqutsineq aamma tamarmik aalisartut umiatsiaararsortuugunik angallatersortuugunillu akisussaaqataaffigisariaqaraat. Taannalu uagut ataqatigiissaarneqarnissaa kissaatigiuaannaraluarpoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse tamassa. KNAPK-p siulittaasuata oqaatigaa assortuutoqarunnaarlunigooq suleqatigiittoqartariaqalersoq qaleralinniarnerup iluani. Qanoq aaqqiissuteqartoqarsinnaava tassuuna? Soorunami immaqa siullermik erseqqissagassaavoq assortuinnarinnarmik inuiaqatigiinni massakkut ingerlaarnitsinni sulinnginnatta aamma kattuffiit allannguisoqarniartillugu tusarniarneqartarput. Kisianni uani qaleralinniarnermut tunngatillugu KNAPK aammalu kattuffiit allat aalisartullu peqatigiillutik Ilulissani aprilimi aaqqissuusseqqittariaqarnermut tunngatillugu isumasioqatigiinnikuupput. Taavalu naalakkersuisoqarfimmi ilaatigut sulisut amminngarnerit tunngavigalugit suliaq tassanngaanniit alloriartinnissaa kingusingaatsiarsimavoq, kisianni massakkut piffissaqarfiginerulerlugu aaqqissuusseqqinnissamut tunngasut taakku suliarivaat aamma kattuffiup piumasaqaatigisaa ilanngullugu isumaqarpunga tassani naapeqatigiittorissavarput sulinermut tunngavissaqartugut. Tassa sulisut amigarsimanerat aamma tassani peqqutaasutut oqaatigiviuk? Suu, tassa soorunami sulisut amigarnikuupput misoqatissaanngitsumik, taavalu Inatsisartuni aalisarnermut inatsisissaq sallinngortillugu sulisugut atornikuuagut, suliassat allat ilaatigut kinguaallatsittariaqarsimallutigit. Taava massakkut suliassat tamakkiinerusumik aallunneqalerneranni suliat massakkut taakku tikippagut sukaterisariaqarnerni aaqqissuusseqqinnut tunngasut. Uani aamma oqaatigineqarpoq ukiut sisamat ingerlaneranni sinerissap qanittuani aalisartut tuusintingajannik amerlasimasut. Tamakku ikilisarneqassappat? Naalakkersuisuni ikilisaanissamut siunertaqanngilagut, kisianni akuersissutinik tunniussisarnermut tunngatillugu periarfissiissuteqartoqarnerata kingorna nuna tamakkerlugu aalisartut taama amerlatigisunik amerlatsinnikuupput. Piffinni ataasiinnarnik taama amerlatsitsiginngillat. Kisianni isumaqarpunga massakkut naalakkersuisuni killiffitsinni ajunngitsumik taanna alloriarfigisimasoq. Qaleralinnik tassani qaleralinniarsinnaasut amerlavallaanngillat, tassami oqaatigineqarpoq qalerallit massakkut ikiliartortut. Tassami uani ukiut arlalippassuanngorpugut taanna oqallinneq qiteralugu. Kisianni aamma qaleralinniarnermi ullumikkut inuit inoqatigiillu pissarseqatigiissinnaaneranut tunngatillugu aaqqiisimaneq isumaqarpunga naapertuuttoq ukiuni tullerni uani amerlassutinik tunngasut uagut maannagaaq isummersorfiginngilagut ikililiinissaannut tunngasut, kisianni aalisartut akunnerminni qaqinneqartartut pillugit akilersinnaasumik ingerlanerani isumaqarpunga ajunngitsumik massakkut ingerlanerani. Karl-Kristian Kruse, tassa qaleralinniarneq ingerlallualissappat tassani kikkut suleqatigiittariaqarpat? Tassa politikerit uagut suliaqarnitsinni kattuffiit aammalu sumiiffinni minnerunngitsumik aalisartut taakku peqatigissavat aaqqissuusseqqinnerit ingerlanneqarneranni qaninnerusumik. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq pillugu. Inatsisitigut ataateqanngitsut pisinnaatitaaffii pillugit malittarisassat nutaat 2014-imi atulersinneqartut pillugit Paamiuni Maniitsumilu innuttaasunut sapaatip akunnerata tulliani ataatsimiititsisoqartussanngorpoq. Qulequtaq oqaluuserineqartussaq inunnut ataasiakkaanut sakkortusinnaammat ataatsimiititsinerit matoqqasuussasut Naalakkersuisut nittartagaanni ilisimatitsissutigineqarpoq. Innuttaasunik ataatsimiititsinerni peqqutaasut ataatarsuinissami suleriaaseq qanoq ingerlanneqartarnersoq aammalu qanoq suliassap ingerlanneqarnissaa naatsorsuutigineqarsinnaanersoq ataatsimiinnermi paasisaqarfigisinnaavaat. Paamiuni Taqqissuni innuttaasunik ataatsimiititsinissaq oktobarip 12-aani Maniitsumilu oktobarip 13-ianni aamma ataatsimiititsisoqassalluni. Umiarsuup tunitsiviup Qaqortumi aalisakkanik suliffissuarmut saarullinnik tulaassuisinnaanngornera Kujataani nuannaarutigineqarpoq. Tamannami aalisakkanik suliffissuarmi inunnut 2025-nut suliffissaqartitsissaaq. Umiarsuaq tunitsivik ilivileq Arctic Prime Fisheriesimit pigineqarpoq. Ingerlatseqatigiiffiullu ningittagarsuutaa Nanoq Nanortalimmi suliffissuarmut aamma saarullinnik tulaassuivoq inunnut 35 45-nut suliffissaqartitsilluni. Borgmester Kiista P. Isaksenip umiarsuup tunitsiviup ilivilip tulaassuisinnaanngornera pillugu Arctic Prime Fisheries nersualaarpaa. Arctic Prime Fisheriesip taamaaliornermigut takuteqqippaa naleqarnerulersitsinissamik suliffissanillu pilersitsinissamik neriorsuutigisaminik timitaliisinnaassuseqarnini. Borgmesteri tusagassiorfinnut nalunaarummi ilaatigut taama oqarpoq. Borgmesterip suliffissanik pilersitsisoqarnissaa qilanaarivaa. Tamanna isumaginninnikkut aningaasartuutit ikilisinnerinik akileraarutitigullu isertitaqarnerulernissamik kommunimut aningaasakilliortumut qulakkeerinnissammat. Umiarsuaatileqatigiiffiup Royal Arctic Linep 2025 tungaanut Aalborgiliaannartarsinnaanini maanna ammaappaa. Umiarsuaatileqatigiiffiup Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartup Aarhusimiit aallartalernissani siusinnerusukkut nalunaarutigisimagaluarpaa. Isumaqatigiissutilli nutaap tamanna allanngortinngilaa. Aalborg umiarsualivialu isumaqatigiippugut, ataatsimoorluta containerinik Aalborgimukaasisarnissap qulakkeernissaa misissuiffigissagipput, Royal Arctic Linep pisortaanera Vianna Hammeken oqarpoq. RAL-illi piffissami matumani Aalborgi Aarhusilu tikiffigisassanerai imaluunniit suliffeqarfik allaasanersoq maannakkuugallartoq oqaatigisinnaanngilaa. Royal Arctic Linep umiarsuaa nutaaq atulerpat Aarhusimiit 2019 aallarnerfigalugu aallartalissaaq. Aalborgip umiarsualiviata tamatuma peqataanissaanut RAL-ip Aalborgip umiarsualivianut containerinik 2025 tungaanut tikisitsisarnissamut isumaqatigiissutigisariaqarsimavaa. Tassalu maanna isumaqatigiissutigineqareersimasoq ukiunik pingasunik sivitsoqqullugu. Qaqortumi eqqakkanik ikuallaavik atorsinnaajunnaalivissutut ikuallaavimmi sulisut kommunimilu qinikkat naliliiffigaat. Nutaamik ikuallaavittaarnissaq Kommune Kujallermiit pimoorullugu sulissutiginiarneqalerpoq. Angallatit talittarfiat ikuallaavimmut qanittunnguugami ikuallaaviup pujuliortarnera pissutaalluni angallatit mingutsinneqartuartalersimapput. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffiup akilliit angallataa una ikuallaaviup pujuliortarneranit aamma mingutsinneqartuartarpoq. Kusanaatorujussuanngortarami imaat paanilluni paaginnanngortalernikuuvoq. Angallateeqallit kisimik mingutsinneqarneq ajorput. Tujorminartukuluuvoq illoqarfimmiilluni taamatut ullut tamaviisa aneersoq sammiviaa peqqutaalluni illoqarfiup iluani pujoortarpoq. Nuanninngittukuluuvoq angallatinik tamanna biilinullu aamma taama paanitsitsisaqaaq. Ikuallaavimmi atortut atorsinnaajunnaalersutut naliliiffigineqarput. Atorsinnaanerat aamma killinga qanillivipparput taama oqaatigisinnaavarput. Massakkummi ikuallaaviup ikuallassinnaasaasa affaannai ikuallanneqartalersimapput. Taamatut isikkoqartillugu aamma aasariartortillugu kiassaassuup pisinnaasaa affaannarsortilertarparput taavalu ikumatissinnaasunut soorunalimi aamma kingaannerulertarput. Naluarput qaqugu uneriaannaanersut. Imaassinnaavoq piffissami qaninnerusumi imaluunniit ungasinnerusumi. Ajornartorsiut tassaniippoq taama pisoqalisimatigivorlu taanna ajoraluartumik. Atortummi taarsersorneqartuaraluarlutik asoqortualersimapput. Assersuutigissagaanni ilaatigut nipputtartileqattaarlugit aaqqeeqattaarnerit taakkua attassinnaajunnaarpaat maannakkut. Nutaamik ikuallaaviliortoqarnissaa Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsip pimoorullugu suliniutigisussanngorpaa. Nutaavimmi pisartariaqarpoq, taarserneqartariaqarpoq. Aamma taanna nutaavik Qaqortumi maani inissisimaguni Kujataa tamakkerlugu tigusinnaasaanik nassaarniarluta inissiiniarsarivugut. Nutaamilli ikuallaaviliortoqassappat tamanna 130 millioner koruuninik akeqassasoq naatsorsuussiarineqarsimammat kommunip kisimiilluni akissaqartinnavianngilaa. Tamannalu kommuni akissaqartinngilaa kisimiilluni nammannissaa maannamut. Taamaattumik Namminersorlutik Oqartussat peqatigilluinnarlugit aaqqiissutissamik piaartumik aaqqiiniarsariluta ilungersuuteqarpugut. Piaartumik iliuuseqarnissaq noqqaassutigineqarpoq. Tassa ukiuni qaninnerpaani iliuuseqartuartariaqarpoq maannakkutut isikkoqartillugu nangiarnarpoq ingerlannerput aamma. Narsami eqqakkat ikuallatassat aamma Qaqortumi eqqakkanik ikuallaavimmi ilanngullugit ikuallanneqartarput. Timersornerup silarsuaanit qaammatinilu kingullerni oqallisaasimaqisumit naggasiuteqassaagut. GBU, tassa Kalaallit Nunaanni Isikkamik Arsaattartut Kattuffiat, una sapaatip akunnera naanerani siulittaasussarsiorluni ataatsimeersuassaaq. Isikkamik arsarlutik nunanut allanut unammisartut sungiusaasuat Tekle Kipralulip aasaq manna soraarsitaanera qaammatini kingullerni oqallisaasimaqaaq. Tekle Kipralulip sungiusaasutut soraarsitaareerluni GPU-mi siulittaasoq John Thorsen siulittaasutut juulimi tunuarpoq. GPU una sapaatip akunnerata naanerani ataatsimeersuassaaq. Ataatsimeersuarnermilu siulittaasunngorniunnermi siulittaasuusimasoq John Thorsen qineqqusaasalluni ippassaq nalunaarutigaa. Siulittaasussatut sassartup Sermitsiaq AG-mit apersorneqarnermini qineqqusaarutissami ilaa ima oqaatigaa: Nunatsinni isikkamik arsaanermik ineriartortitsissagutta pingaaruteqarpoq kikkut tamaasa assigiimmik pineqarnissaat. Inunnik ataasiakkaaniit timersoqatigiiffinnut illoqarfiit nunaqarfiillu mikinerit anginernut. Kikkut tamarmik isikkamik arsaanermik pitsaasumik pisinnaatitaaffeqarput. GPU-p maanna siulittaasorigallagaq Gert Fleischerip ullumi nalunaarutigaa siulittaasussatut sassarniannginnini. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut eqqaamallugu Asilipi unnugu unnummut KNR TV-kkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut toqqaannartumik aallakaatinneqassammat. Unnussiorluarisi.